di pandangan beantun ngaji lai kakak sajo di situ dalam bedatang Allah bajadi ngaji ajo di situ dalam bedatang Allah bajadi ngaji ajo Matoi untuk si badan diri Bapati mato Matoi untuk si badan diri Salano dena Yonan berjanji Hingga membuat Datuk Atas sesuatu Yonan menanti Menanti dagang kapunan Kasih soadi Yonan menanti Menanti Yonan berjanji Kalau kita ikan menanti Jolaku bintang Itu namun Sasayang Alam kita Allah dia hidup kurang hijau Asalan di dalam hati Allah jadi dia joinya Akan jalan dia nanti baik nanti bagi doa tiap mato si badan diri bapu tiap mato si badan diri asalnya memang yang nampak janji kita memberi batu pasti sesuatu ayo menanti abang menanti untuk janji dalam peyonan karim yolai dan kita babayai tinggalan bahagi maturi dan diri tinggalan Suami bapak salonan nado kilatan iyo sato kambali bare ulah desulon kawan batu sampai bibi banyak pagi
lago. Allah Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad kaulu kita wahai sahabat dan saudara assalamualaikum kasidang bersama coba menengah cerita dan melangki dalam bahasa suara maklum kami kekurangan suara tentu ada dosa bapa tentu ada karana batul mengambang cerita ada tangan setia kita narali bakamu nagali basu ada punjari banyak limo buah hukum wajib kita pertama sadar sembahyang kedua ketiga baca kampe puasa limo lagi puasa itu sarana dari limo yaitu hari dalam negari nan mulo pertama siap pujari sami sarang tua di dalam negari kau tua patahnya pagi nan karuan tunjuk anak menjadi oi sami selera saja pandai di dalam negari kau tua panjuan koran ini ketika manamu si dari mati dari padokan tegak tinggi umpam orang kuat negara barani semisal tentara dengan polisi kampe manamu si jari mani semisal kayo di dalam negari kau tua palakekan minta joko di kesalahan tinggal di anak negari oh kalingki anak kita sekali semisal di dalam negari oh ini bali monyo itu kau indah sepakai apa-apa kerajo tak mungkin selamat apa-apa di atas menyebar ke dalam negari dan kebaikan nan balimu itu kau indah sepadu apa-apa kerajo tak mungkin maju kau berselisih balin jepang ulu orang banyak dicakap ragu anda kesini anda kesitu nanya iyo de ayah laju ibu oi jangan dipakai
la
Sami Taro Sami Taro kami di dalam bau Sao kami namanya tidak salah bakalan Lekar no pengajian di maafin di kita Bismillah ngadilan kala paratap mo Dalai kaji di kaco Lekar no laino kito lari bernyawa kasamonyo Ngalanya to nyawa Nala suci sungguh Onanya to pulo di nyawa nalaku Ibai mamai Kita nalapa Masuk ada palang Alasan hati Minam korma pandan Oh kamun Pangalaka di bawah pulang Nadi ini tombang Oh ini barang Malaka di sadi Isure sajada Ayat terjali Warna pagapi dengan miluhi Salam Tuhan menjadikan insan awal kejadian Ialah karena monopah masuk di sini Kosa masuk air yang nyukontak Kemudian itu malaikat tiba menjadikan malaikat Allah kau sama Lola panos la 20 Tola no sungguh dimasuki Tuhan di Tuhanmu Hanya malaikat Allah pui karo Menjak pinyunya Warkau Tuhannya Tuhan Allah Jonur Muhammad Salang kasabiu Kemudian itu Oh malaikat muka Ditiupkan nyawa Dalam badan malaikat hembuskan Oh ditiup ditiupkan nyawa ke dalam badan alasan masuk di kandung masuk di kandungan sampai bulan Oh lagi masuk itu ada Tuhan anggota karena
Telah di tangan kamu ului kaji walipe kaji sama sotubuh bernamo jasmani sama sunyawa bernamo rohani konyo bitua pobilo sapai Aku biloan aku bilangan lain aku bilangan bilang bulan lahir hari lele awal lahir baru banyu itu sebabnya kalau menangi janji lalu Tuhan dan kuasa laikan donan lalu bedayonyo setan musuh yang kontak jarang belajar antar kobalam malu kolu jarang musuh kalu kodelawan makin ada ayah jomum di lupakan jangan ala ngaji ada kita sama bayangan para sojawa suci nyoboya suci Allah kumaju nyawa datanglah kemuliaan sampai berhakul sampailah menjadi kafir yang ala desa Malaysia ala sekian dahulu kami sebagai sambungan cerita dan cerita bila kami sambungan dibuka dan bersama tabanglah daleo akan lubano walau bagai hatinya ala dalam macam di dunia sayang indah saranjang sayangnya bunuh hatinya berang badan mulai antunnya sayang juga
tolanan sudaro dari soal pangadi ala jadi nyo deraso la jadi yo nanderahu dayo kamina labadu dari panayo la arjuna ayo rayo bariran nebanamu iyo eturi tore kancadu jadi ruai tu kanala sila layo nantimu kurande basamu lalalan iyo nande manaji iyo dimuko nande basamu ori jalan iyo epatomi tubali olah male pade kantayo etayo nandiyo nandilayatan iyo dimuko nande basamu tapi saran lagi untuk kaki papa dan kami kobanu kata kepanala de arjuna memana sadanan bakaraju nah jadi buah pertanyaan dari dusana dan dusudaro Menayo nantolan de paresu sama lumanya wana kitiokan abatan kubo lagi konangko Tala biyo ay napundu di prosyo sininya manangko Eya talan niyo nandi persidangkan niyo ay nyawale daulunya Oman niyo di persidangkan O ako puno sa pagkano Oman jadilah ninyo akib Iyo siya po ng daulunya Lade no saksi iyo bapare solano kulo adonan niyo jode bameja apo namo meja hijaunya ko ado iyo nyo bakurisi apo yo namo nan kurisinya palusa toyo panuko iyo bapare sodenyo kulo oyo kaputu saladenyo sida yo bagaimana pulo ona lagi ona dari iyo nantolan de pareso sabana niyo ay panagi nantolan yo nanginita yo mananga iyo nang bunita yo maramang bulu kudua di buenyo parasonan ina dia kasu panah arjuna yo bacungito tatiyo indah do baba dekani insyaallah de jawabnya oleh setia notanyo iyo pasti ado jawenyo tapi sababunya tapi iyo akan menjawab tanyo akano itu nan pasilawai di hadapan tuo dalam baik kono kami orang tayo bakti tayo orang tunggu karena doa kuno lare mana karena donan niyo nande mana to samanja iyo deda ulunya ako ingai ola nanti gari makana pare lati mojo ko inda iyo lani rasu yo talaka jari onan kareko inda niyo nan pado isang taat wedi kami de baeko ko inda iyo de pado jari lagi yo cincin de paramato oh disusun jari nala saputu sapale iyo dan yo kapalu ay maayo baiku mana iyo ay kami nande yo pinto oh delayo tantunare kami ini mayo nantiya nantiyo nantiyo nantikan de jawaban dari yo kami nande baru iyo ikola jawaban dari yo kami nala baru jika tidak ada jawaban sama sonan dahulu sama sonya wala de nangko oleh katubu adanya kita memangnya wala disidangkan Wande masalah dahulunya Omang
aku iona disidangkan dosa pabyo karanoyo karanula benyawa aga engan katuwa kido maalumiyo de tuwa olay nanyo kasanako olay banyala sampano nuyo de malay kisanan sarangloso emi mabagi tunan de nyobana iyo ay sapat ng karanonyo o sadakan iyo ay nawanan ko dokalaw iyo nandito wajo o nyawala de nosuti ibalya iyo nalasuti nyo olay nawa ko karaniya ibalya iyo lajaraniya nyo o nyampaliyaw de katungwata iyo kapakalimang doso emi mabagi tunan de nyobana kajiyo kami nalatari mo o nalayon na muna de kahito de gambate kamyo kaduonyo o lakiniyo de latigo mukasarato na de dodangko o nanyawala de nonangko de kabitiyo de kanuo onelay wana takumi tudia kurposisi sidang namonyo emimayo bagitu de nyobana iyo ejo kalau lagi baco dikaji manida mekanyawa masolani ona kaunonyo sakalian yo de malaikat ola wakatula disano sadangkan hakim yo laki tua Allah ta'ala sanutumato imi mabagi tunan de nyobana jawaban tanyunan salanjuinyo o dalam jadi pun de nyosasi dan kamalaikan parampeko ko adolia obamida o akatu sidang disano yaitu mana mori daya tula itu mana lakana moyo yo tunan de nyobana akan yo namun alameda yo onalayan namola turisi yo edangan yakar pulo itu kan namu ekurisinyo sadangkan panunan jokanoko o memang ajo kulo namojo yaitu subhanallah iyo akan lakana moyo eyalanan iyo nalakosa ng matidun sana nande batanyo o sadangkan kaputusan dari sidang iyo ay bagaimana no fondis no o delawala wangala nyo enka iyo kan itu nande namoyo o delayonya wala denyo tata iyo akan dimasuan duo o tapi sabalong nyawa olay katubuha kito nangko ay nyawala de pagani doa Allah Tuhan ku lagi ode akala mangikut yo desaren tayo lakilahi yo ayakala de manjauhi sagala larangan de ilahi ode leko di bulan de Ramadan paniawakan papuaso oleh setiap Januari biasa atau malamnya orang yang beraja di mana radotan sembahyang lino iyo bagi tunan berjanji sama sunyawa masuk ketua iyo sayang lesa itu sayang adalah wakatu di sana lima yo macam-macam iyo akan sayang oleh orang lebih dari tunan mandayo lagi bonan nisano akan iyo nan mandayo iyo tuanan lan manggolan menurut moskannya manangko ano iyo nan mobil dapat isin nan pulo
Iyo ako lagi si panonton lagi di batahan duduk ademuko. Karena pinontonan denyo kini memang antare otare sajo. Iyo nan basila watamu kabaguran ay pataro. Dalam yotanay tanyo tanto kani kabanakan mo kumulo. Dinala di sinan tanto sakali pulo di siko. Iko pertanyaan kauntu tolan jo sudaro. Om masalah nyawa di kamanyola na surajo. Ini maniukan nyawa kabat malatubo kito. Siap bola deno dulu untuk sana dengan pakarajo. Tala itu bana de kami minta nalla surahnya. Kalau nanda uraikan niyo sa sudanan denyo iko. Antayo ni kalingo, anta lagi cemato, antayo lagi bawa atau anta niatejo. Kalau di batang tubuh kita banyak nande lubang no. Manola nyoba na tampe umaswane nyawa cako. Oh aduh de pintu aku nona pintu nyawa la ditiupkan ayo kuyi malan malo. Alayo jadinan sado itu kaminan nionan debatajo. Indah do panjang-panjang indah de kami bajelo jelo. Oh biarlah desang ini asal iyo sampuno. Oh jono lelaki omega ona molatayo. Sana lagun sana iyo ay babaso de nyobaso. Sana ladi undur baris wa iyo nanyoba eko. Onde oi pasanganyo domirama denulamo iramalabakani atau iramanalabakaro Mahuran kurinci atau kanyaningan denyoyo. Irama penjajahan masuk japangan jubulan. Dini masuk itu yang kira tahu nampi kukualino sama suai ini amoya manusia orang bulan otiado. Iya. Sama sodenyo itu memang raan di mana. Antayo alhalai memayo antanan nalunado. Wa ikulai budaro minar kapuatan duduk di buku masuk dari itu beliau ko antah di malu. Sama sukare tapi ijo aduonan beatojo. Sama so helikopter iyo ay pilapal yang balyano. Sama so pesawat pun oh paluku aduh dimo. Sama so itu musim baca buitaniwo. Maju patala wasi panyol lamunan lagun kiano. Kiro de kiro itu iyo akatunan lagi sano.
Orang kuat menjualannya. Mola dino hari memalalayo malamku Alabian kasanan memangan niwai nasi soto Iyo ala di Jawa, Yo lai salaya oleh batulannya bila mama santan kebunuh. Delai dulakanya alam batolan jo sudaro Iyo lagi kanan kehilangan sesuatu itu. Ini baharan karan kabahaban kailo Matamku iyo lagi bulan sana batulan Ella jolla kula nyominang jolla kuda galamo Ella kamila nyobadila di malam nyonang Oleh tanko di Iya tapi lamor maaf bagi ona Lalari malam sekarang aku sebagai hiburan di malam kota di pandang-pandang Banton ngaji lai gagah sajo dalam bedatang Allah bajadi dalam bedatang jalan nate onar garimbo bainan ninda babalai marato iukun si badan diri Ibakuti mato marato iukun si badan diri Salano deta yonan pajanji Indah pembunuh Atas sesuatu ayonan menanti Bapak dia matu
Alalape onangkarim yolai nandina babayai Ketinggalannya bahagi Maduri Sibadan tinggalane bahagi Maduri sibadan yo direkam nama panjanang iyo tabedo iyo kanda udaran pendeki tolai taraso apunanna doa kita kajai lalu suaki bapakai sagalonanna Milatande iyo sato kambalibare ulla desulon kawan milabade sampai bini bandanan pagi pagi ulwa ande po bagai piti bauta illa habila tarkinil taunca Iloba Datang kau si bujo hati Ana joki ni dapat Tuhan Ula di karo kawan yodi Kasih dosa yang tak ada Ula PJP kuban gajah mangkoka Sate macam-macam orang menggale alam taruh baju kanta abalai pun doa gale di kamar doa gale di kamar Malain bana orang gale dalu pacita kare pacata lejie aku mabali dando hai sapa osito nila sugi nyola nada pe lontong sate lontong bawahan lontong sate lontong rasa balain pulorang menggale kantang alagadang tete kantang
Balain pulo orang mangale taru Rangu doran cara Rangu rabali Apakah buka hasil kepanjuru antaru Lamsuatan luatan Bagu dolai Lokon sate Lokon sate Lontong sate sate Lontong sate Sate lontong Lontong sate nandangi Leala kami barila di malam lari nyonanto sebagai nabi jangan lain menjadi Alun begini. Hoye hoye lanita gata, hoye hoye lanita gata, hoye hoye lanita gata. Indah jadi pemain sekolah. Alapannya kapal jangan ditiri. Alapan kapal yang ada ditiri. Alapan baju sampai bawah ini. Jalan sanggup pakai romini. Bulan sekolah. Ini jatuh antara doa agak disimpan di Malaka. Pada Romi, hanya masih dapat. Cocok bunyinya. Oh ya, oh ya, Mari ku katakan kepada sirekan kita sama ku kalah curito
banyu Cipta. cipta